mis ? Ah soo, ma... Niimoodi ei näe, et see on isegi muutunud. Tema suur lõppreplik oli. Ma olen pannud 2 aastat selle peale, et ma läheks välja nagu 23 ja nüüd ma olen välja nagu 17 jälle. Ja ma olen talle saanud meele tuletanud ja nüüd ta siis just kui ta punastas ja ütles, et... Ja nii edasi. See on Ehtne Schmidt, eks ole? Mis on mis? See on see. See oli Schmidti oma. See on Schmidt. Jah. Saab vaatsa, aga oleks valet asja võtnud. Lõket igapäevalt. Ma laaren tamme pilta. 2000. Regina Baltikal. Helga saab omikul manna puru. Ja just oleme Paldiskist ja Pakri Neemest mööda sõitnud. Teisel septembril, 2000. Vast ei ole konstigt, att barn ger föräldrar, det är verkligen något sånt. Jag tror att de Sen sa hon mig också, så sa hon att jag vill inte att mamma ska behöva köra dem fram och tillbaka. Har ni bil här också då? Eller? Ja, har ni inte. Det är som är underskottsdel. Wolfgang är vår double pint Wolfgang när det gäller öl. Paldiski sadama juures. 3. september 2000. Läks asi nii hulluks. Aga et ajakirjandus ei tule kõne alla. Nimelt Jaan Takla oli omal ajal Päevalehe peatoimetaja ja Eesti ajakirjanike liidu esimees. Ja siis ma ei osan midagi ette võtta, Harald Teeb ütles, et kui sa paha, nii paha nimega oled, tule ja tegele siis pahade asjadega. Ja minu uurimiste teemaks oli 30. aastat Eesti romaan. Ema, alguses kohe paremat kõrge esimene suurt pentagoni territoorium selle kõrgekompleksi. Ja see hall maja, mis on nagu ja siis seda kirikut on nüüd aidanud remonti. Mis see kukkunud ja ütleme, see tuletab meelde, aga õpetaja jaoks mõeldud ruum. Ja nüüd alles sellele suvel valmis siis esimene osa, kus on nüüd täiesti tänapäevane pühapäeva kooli jaoks ja on väike müügiblokk ja toete siin ka on juba uued aknad, mis museas need aknad, et antsid aknad ja osa. Kõik, mis on see sisemine remont, elektrad, seinad, siin on tegi ka. Need kõik on Soomes. See altari maal on ka originaal maal, mis siin ennem oli ja see leiti üles. Ja tead, et see on nii ilus ja lindel kuulutav lugu, kui nemad rääkisid, et nende kirikus tekisid on kaas. Mingi 3-4 aasta rühmis nagu edasi tagasi ja need olid tehtud ja kus mulle vahe. Pidi on ta ka nagu see lagunemine peatatud. Ja seda asja ei ole meil kui Eesti kaitsevägi paitsis. Ja muidugi. Kunstnik. MMM tehe kohtata nimi. Issand küll. No vaata, kui tõeline sklär. See ausamba värk sai räägitud siis 5 aastat tagasi, kui meil olid Paldiski päevad ja ta oli... Tahab nendest
Ehitud on see tänapäevane uus elamurajoon hoopis teise kaldasse ja siis noh, ilus on see looduse poolest niivõrd kaud välja kirjutamata ja on Venemaale sõitnud, siis käivad need asjad kõik läbi kohtu ja iga asi maksab ja võtab aega maksimaalt. See on ühiselamu tüüp ja nad on ühe sõnaga. Ja ütleme ja tõesti, siis tuleb samasugune ilus muru rivapuudega siia ette, kui need kaks tükki on veel jah, mõeldud. Mõeldud ära paremat, sorry. Ma mõtlesin, see kaitab. See on see, kus peame ratsavõistlusi Paldiski karikas. Issa, mille? Ütleme niisugused... See hüppab sul liiga palju kui see. See kuulsaar oli sõjaväe osi täis. See ei tule mingi hea piltsu. Ja spetsiaalne nõukogude tatsjade arhitektuur on siis on võimalik liikuda. Ja need on kõik need vanad kasarmud, milles, mis on lagunevad ja oli nendel ju ka teada, et nad igavesti siia ei jää. Ja päris jube. Ja üheskend pani ju kinnine territoorium. Ja mulle... Ei saagi teha, sest ei olnud kodanikkonda. Sellepärast... Keda arvatakse, et kes on abitud? Ei, no jah, aga eks seda abitust ole näha. Ei, tähendab, eks siin eesti keelt oli ikka väga tarvis ja siis saad, kui see on kõige noorem Eesti omavalitsus, mis tehti 94. aastal nii-öelda alles hakkas tekkima. Täiesti müstiline. Ja see, siin on niisugune piirkond. Ja noh, nii-öelda tagavära variant oli, siin oli juba eelmise sõjal üks suur torn, mis siis nagu see mere peal pidi tulnud, siit tulnud, aga... No kus me ütleme siit? See tähendab, lähme seal, kus... See torn oli seal lühidel, tähendab, see kivi võib siit alt mureneda. Minna. Aga... Ja... Ma korra natukene... Ära mine ligema, näed. Sest eriti ohtlik on, et seal üks, mis on eelmisel aastal kontraste kas seda juriidilist teksti lugeda, aru saada, et vasturääkivusi ei ole ja ise kirjutada. Siin jõrati, et tööle, et pole ju mõtled, et Anne teiste kirjavigu parandab, las siis kirjutada. Kuulad kõik mured ära ja suunad siis seda veel siis, kui sa oma mure ja probleemi oled sunnitud teisele inimesele formuleerima seda enam, kui sa raske on, aga väga huvitav on, ma pean ütlema. Oota, kas tulid toimete kirjastusest või Eesti kirjaraamatus? Ei, ma olen olnud, ma olin kunagi. See on nüüd see vana Peeter esimese aegne majakas ja see on muinsuskaitse all ja nad peaks hakkama seda remontid üks. Enne ta oli kuskil 50 meetrit olnud kaldas see väike madal majakas, nii palju on siis see sisse kukkunud. Aga see kõrge majakas siin, no sinna natukene veel edasi, kus on see valge vei. Näete, kus need radarid on, jah? Et seal on nagu parem seisma jätta ja pärast tee otsa peal ümber põed ja omal ajal välja aeti. Aga siin see on, noh, sees on päris ilus ja puha tippu peaks ka see üks sadama juurde, kus, noh, ütleme, isik koosseis oleks. Siin on majakas, see annab ronida, aga kui ronida siia betooni peale, siis noh, see nii kähku ja kohe ei kuku. See on nagu vahe, et keegi ära ei põgeneks. No, niuke oli Tallinna lähel ka. Ei lähe siin ääre peale. Siit ei saa üldse fotografeerida, et kõrge on. Ei. Riigi ümber teha pool saarel, aga nende autodega ei sõida ära, nad on liiga madala. Pool teist, eks ole siin peal, et see raskus oli... Ja praegu nende murenemiste kohtand ütleb, siis on see vesi, mis... Tule siia, siit on päris hea vaade. Ma seisan selle koha peal, kus ma seisan. Selle koha peal. Me ennem vaatasime sealt, et siin ei ole seda pragu. Ja kuulsid. Siin on näha, kuidas ta murdub niimoodi. Ja alla need latakad, vaata. Mis on vette kukkunud? Jah. Siia kõik need. Jah. Noh, kui kukub.
selle juba korda teinud ja ilusaks ehitanud. Ater oli omal ajal võeti ja need seal. Ta siit on veel ilus. Ja see on juhke. Kirivalme vana maja, mis tehakse korda. Ja võib-olla tuleb sinna siis ka mingi söögikoht või mida iganes, et päris kena. Ja need ei saa tavaliselt kajakad olla. Need on tavalised, jah. Need ei on ole see... skarb. Sa oled kodus vaatama näita, sulle ma võtan zoomiga. Need on kormorid. Puud ka ära, pärast on nii kui üksed valged ja koledad ilma lehted. Vaati uued kraavid ja drenaarsid, see tee, mis linna siis... Liks suvila arhitektuur, see on... Kandiline kindlus peaaegu, et näha, seda ehitati peaaegu 100 aastat. Nii palju kui talvel suvel ehitati, nii palju sügisesed tormid viisid kõik ära. Mõlemalt poolt ehitati, see pidi jääb kokku. No sõidame edasi või? Sõidame jah, sinna alla välja, siis saame seal luka peal ka ilmati teiste ette. Oli tahendatud selle käru külge, neid kutsuti ingilvangideks, et see sunnitöölise elu oli nii raske, et inimesed tihti peal uputasid ennast sellelt muuli... No ehitused selle muuli või kaitsevalli tipust siis koos käruga kukutasid vette. Ja tagantjärgi mõelda, kui rääkida, mis tähendab inimese elu ja kõik see. Võt siin samas risti peale jätame seisma. Et kerkuvalt toodi neid suremuse protsenti kuskil 10 000 sõjavalli ehitas. Siia me saame, pöörame vasakule. Keera vasakule. Siia lähme jalgsi siis. Keera vasakule. Jaa, ma tean seda. See... Siit on näha meid. Ja see on niisugune tuletakline, nagu need vahelkoopasjonid ja kõrgused olnud. Tähendab, ja kogu aeg toodi need uusi vahelkoopasjonid, suremise protsent oli kuskil 98. Ja niimoodi peaaegu terve sajandi vältel ja on teada, et vaimus ei saa, siis oli just võimalus neid suunitöölisi, nagu nende tõttis on seda ja neid vange valvavaid soldateid oli tarvis lahingusse. Enam ei olnud vene. Seda esitati ikka paar kilometrit, kus on ühel poolt ja teisel poolt, kus veel asi oli. Aga need on... Mõtlesid, et sadam on siin. Kümedaks läks, seal läks kruvi katki neid veel öös selle siis. Saa moodi, nii et... Ei saa enam veest välja. Soe oli kõik lapsed ujume ja siis veest, kus see must müür tuli. Niimoodi, et... Auto oli rannas, see oli siis äras, kõik ise oli kõik päikse käes ja siis on must. Sama territooriumiks või hooneteks on parem kui... Ma ei tea, miks mul käsku, sellepärast, et... See on nüüd, seal oli midagi niisugust, mis ütles. Ja nüüd me lööme ära siis need võrrelda kaks maa ja ette vaatikule või. Kõige hullemust, kui vitma sadama hakkaks nüüd üdeda. Ja see Marati... Kotaasivabrik, mis õmmeldakse kõvasti. Ja selle, me lähme ikka veel edasi, ta saab kisi otse. See, seal kõrval on nüüd puit maja, võt siin on nüüd üks puu maja, mis alles on jäänud. Seal puude all, jah? Puude all, jah. No see tuleb väga tuttav ette, nii et see oli Eesti asja, mis sai remontitud ja jälle leiga küpsetab. Ja paremal on siis see Jaama hoone ajalooline 1870 nii Haapsalusse kui Paldiskis ehitati esimene rauk. See siin puust? Jah, see sama. Jaama hoone, ainult noh, ta on õnnetu. Mis ta nüüd on siis? No ikka jaama hoone. Ja raute sõidab ja käib, aga ta tahaks remonti saada. Ta on täpselt niisugune nagu toonale tee. Ja vasakule ei ees läbi, sinna ronima ei lähe. Hotelga? Me... See puuhoone seal, see roheline, jah. Ja nüüd on, ütleme, Valtiski sai ka sinna projekti, mis need väikelinnade veepuhastused aastat ei saanud ootamas käia. Ja siia samas see nurkele ja ka määrestus samas Dolomiidis teha. See saab siia või? Jah, ei. Me jäldsime luha, aga see on protsess, mis seda vaeta. Pentagoni hästi näha ja villida. Ja ütleme,
see siin oli vene surnu, no sadam, kuhu meid kindlasti sisse ei lasta, mis on suur laadimisplats ja palju kraanasid ja seal kõrval oli siis sõitsidega mööda on see Balti rahuoperatsioonide keskus, aga nüüd on seda õudset Pentagoni võimalik vaadata. Me sõidame edasi ja pöörame õppeklassid kõik. Ja seal on raudtee, läheb seal kahe vahelt läbi, et me pöörame siia vasakule ja siis saab jälle niimoodi tagurdamisega ringi. Territoorium, see Pentagoni oma ja siin on 37 hoonet. Väikseid suuri kõiki, nii. Ja seal paistab nüüd õudne, mis siin on ja nad on ka väga jubates olukorras. Ja reaktor oli kus? Reaktor on hoopis metsa sees, siin olid need teenides ja siin oli see laev, aga see reaktori osa, sinna me kohe läbi Poolsaare, seal on siis see ballast. Vasakult kätt on nüüd lõunasadama, et mind noone väga ilusti korda teeb. Ja see hall, mis seal nurga teeb, pöörame, lähme uppe. Me teeme küll väikse tiiru paremale pöörame ja siis teeme. Millest ei ole jõutud veel tahab värvimist saada. Ja siin on nüüd sama Vatju Laevi mälestussamm. Nüüd saab 200 aastat tema... Oota. Või kolm, mingisugune aeg 300 aastat vist sünnist. Ja see tahtsid tulla... Nahtad ja siis niimoodi, et no, see on neljande jaoks nii suur kakela ringi. Siin linna saun jääb, et see on päris heas korras selle nende koledate asjade taha. Võimalik kütta, ja kui me siia tulime, see oli hästi ehituslikult halvas olukorras. Siit said inimestele teised korterid antud ümber kolitud. Aga need majad on nüüd niimoodi, et inimesed moodustavad ükskõik Tallinnast või kus ligi tahab lipata vihmavarjuga korraks ja siis saame siit välja. Läbimõõt sellise... Siis reaktorimaja on see siin. See suur. Ja seal on noh, igas ühes majas on midagi. Kõik see on see suur tuumakompleks, nagu öeldakse. Ja siin peaks teise auto muretsema, nüüd kus kriitse ja maja eski näha. Siin on suur auto. Liiga palju nõgesid siit ei lähe. Me liigume allapoole, neid tuleb veel. Ja paradiis.
küsima, kas Pigupitsa marjat on söödavad. Ja. Roheline ilma metsata. Paljaks ja siledaks tehtud kallas, võt see oli siis dessandi koht. Et sealt sai siis maale tõusta ja nii-öelda. See on dessandi koht. Ja sealt üles minna on üks suvila kooperatiiv ja sealt edasi on see, kus Nikolai Priit elas ja tündis tema perekonna kõlmistus on ka mõndist välja elus. Noh, see kõrges koht. Et siit on... Et see... see... Ei, see on ilus. Hästi ilus on, jah. Ja sealt... Ja, vaatad seda ilusat kallast ja seal rohelist. Sealt muuseks ka paljud käivad paatidega, tulevad sisse, sealt on kerge alla tulla, sealt on käsi kohad, kus lähevad kõrma. Aga seal on sügavam koht, et paatidega... Aga auto? Üks auto on seal? Ma mõtlesin, et on auto, see ei sobi nagu sinna. Ei, siin ta ei näi. Sinna saab hüva jalaga mõnda. Et tal ei ole, noh. See on ikkagi pool saar, ütles siis seda. See on ka päris kõrge koht. See on ikkagi põsine. Kes siia tuleb olema? No praegu sul on lihtsalt kalvud. Need. Ja siin on noh, läheb putt. Aga ma arvan, et... Sina ei tule. Tiigid ja see läks niimoodi mere äärde. See oli nüüd kõhu. Ilus on. Võt see töö tuleb. Palju jalu või? Ei, sandaalid olid, nii et võib ette ohtlikule. No sealt saab väravates sisse. Kui on... Ja loomulikult, mis nüüd Eesti, te teate Eesti riiki, ta on nii väike. Viimane rahvaloondus näitas, et meid on veel vähem, kui me arvasime. Ja siin lobi nüüd teha, eks ole, pääseda peaministri valitsuse juurde on ikka äärmiselt lihtne. Ja erakanalid on teinud ikka Eestis väga head lobi, sest et Eesti riigi nüüd avalikõiguslik televisioon lõpetas 98. aastal reklaami näitamise. Ja septembril 2000, Rava tänava keegis. Mida? Väänatama töö aega. Jah. Aga siis sa võid ka ette jääda, eks ole, kui sa... Sul on palju tellimisi ja ajavähetta tähendab. No mina ja ma ütlen praegu vaksin Ivi suhtes, et ta on mõnes mõttes liiga kohusat ruum. Kui on ikka öeldud, et sellest kellast selle kella ajani, siis tema kipub selle selle ära istuma. Tunni töö, aga no. Ma pean sina ise, kui sa tead. Ja siis pead öötundi võtma, et jõuda kaasa ja... Septembril 2000. Me ei magaist tuba, nüüd on vood ja voodikatte korras, kardinad ees, arvu riiulid, valge riiul on siin provisoorselt. Ja Reinu lamp. Osa maale on veel üles panemata, kuna natuke tegemist on rõdutoas. Peegel on üles seatud. Kummutid ei ole veel oma kindla koha kätte saanud. Saramatu riiulid on lõplikult omal kohal. Rõdukardinad on ees. Suur laud läheb kööki ja teine laud läheb Helga tuppa. Vaadame magamist aukse poole. Siia seina tulevad pika peale maa. Elutuba on enam korras, klaaskapvel tuua ja vaibad munetsed. Uus lamp.
suured Leedu sofad. Helga tuba on praegu Tõnu ja Viljar ja magamiseks ja elamiseks. Me välisukse korida. Uus elektrimaat ja kapp. Volumõõte ja korgid. Uuesti väritud rõdu. Või käsipuud. Nüüd aukse sein. Kappi kõige uksele. Köök ja kamina koht. Siel on uued pliidid ja külmete ja nõudmesumasin ja nelas. Saffer. Külmetuskappi kaasipliit. Praegu köök ja köögiake tõemeeste varustus. Köögikappid. Vaade köögist vetsu ukse poole.
Rahva Sakkilise tere! Tervist! Sakkilise joone! Siin on siis lava või? Jaa, siin on siis üldse suveteater. Mängis aastaid tagasi. Ütleme, vahetult peale Liivi sõja aegne selline kaitsekahur. Oli remondis, oli kinni. Ja sealt ei saanud midagi, aga siis Vaksolmi muuseum oli. Kuule, kes selle tegi meil? See oli veel Tartus valesti see. Issa, Tartus valesti see. Mis ta oli, Ordu loss või? See oli Ordu loss ja tegelikult on hiljem. See on 1300 on oma põhiplaan linnuse jaoks olemas. Ja ehitati siis uus linnus, mis oli nagu ka poole suunatud. Mis see taanlastel oli? Piiskopi linnus või? See oli kastell tüüpi selline. Kas pole ka näe? Fantastiline. Ja siis tekis neil oma vahel, see oli just linnuse või selle meeli. Kui palju ta on kõrgemal Rakvere tasandis? Võt ma täpselt ennastan. Jaa, lipp on igal juhu kõrgemal. No see on või? Jah. See oli väga õnnest tulla siia. Siin oli kõik müügid. Ka sisehoovis. Vanad lossid on ju kontsertideks päris. Jaa, just kontsert. Päris huvid. Millega laski üks? Mida kas see lõhkes kaab? Ei. Ta ainult pani maksu. Kui pähe said, eks siis tundsid? Jah. Kas need olid kuumad ka siis, kui tulid ikka? No küllab sellepärast, et püssirõhinad ikkagi juhu. No ja siin on siis Rait Kive veel. Assoo, kraadikaus on või ka. Assoo. On see tõletusetava selle sillaga. Aga need on hilisemate ümberheidsete käigus kõik ära. Jaa, siin on see. See on nagu kööpla. See on linnuse peavära, põhjavära. See ei, jah. Võid sa öelda, et osad? Ja siin on igi matke. Seal üleval, jah. Millal on ilusel? Kahikas siis ei võetud? Jah. Siia siis ei võetud. On olnud peaaegu võrdset juba. Aga noh, viimasel ajal on muidugi üsna vähe raha. See on siis toolse. Eks mere poolt saab ka? Sealt poolt küljest on huvitav. Klassikeline. Misugune ilus rand. See on mingi madalik ka. No vaid siin ongi need karid, kus laevu püüti. Peeti alt siis.
Ja mis seal on kirjutatud? Ta on üsna suur. Ja siin, siit poolt tuleb minna mere äärde, siis näed seda klassilist. Oi, kui suur ta on olnud, jah? Ei ole ju näed põhjusagi, et võiks olla. Ega me tuli pool tühja paagiga siia. Laeva peale. Aga teil kanistreid ei ole? Ei, no seda ei tohi. Laeva peale ei tohi võtta. Ei luba, laeva peale ei tohi, jah. Aga nüüd ma mõtlen, kas see ei ole. Kas ei, see ei ole. Ei, need on uued, need on hiljem ehitad. Lähme, võt siit lähme, jah. Võt, aga nüüd me vist. Iga kirjanik kirjutab ise endast. Seda ei usu, aga